Ndingenisa apha ngaphendule eMelika. Uthandazo eMelika aphendule eMthatha. Uthandaza uThixo njalo. Thixo namandla onke othe ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Othe kanjalo wasithembisa ngokuba wothi kwakuhlangana abantu ababini nokuba ngabantu abathathu egameni lakho ubaphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi ngokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengoba kusifanele. Siphe kweli lizwe ukuba siyazi inyaniso yakho. Usiphe kwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen. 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 Amen.